Cześć chłopcy, dziewczęta. Ja sobie tutaj jem żur, taki normalny, śląski, ale nie o tym vlog. Słuchajcie, na pewno mieliście kiedyś taki przypadek, że na przykład otwieracie znajomą wam szafkę w poszukiwaniu czegoś i nagle odnajdujecie coś, co generalnie zastanawiacie się, skąd toś tam mogło wziąć. Także ja otwieram szafkę, patrzę, a tutaj wielka plastikowa krauza bliżej niezidentyfikowanego zielonego kosmicznego płynu. Wygląda to na nowe, nieotwarte. Co się okazuje, jest to wielka biksa styling żelu z Rossmana. Żeby było ciekawiej, ja takich rzeczy nie przypominam sobie, żebym kiedykolwiek używał. Także powiem wam, że wygląda to bardzo ciekawie, trochę kosmicznie, trochę... powąchajmy. No, pachnie bardzo ładnie. Tylko, że no, po co to się... Ej, fajne to jest całkiem, powiem wam. Zimne takie i gęste. Myślicie, że mogę teraz te palce oblizać? Nie, dobra, w każdym razie, no to ja już je tak zostawię może. To w każdym razie ja jestem ciekaw, czy mieliście kiedyś tak, że znaleźliście w domu gdzieś coś takiego, co nie macie pojęcia skąd się wzięło i po co to komu potrzebne i w ogóle what the fuck, was bedeutet, o co chodzi? Myślę, że wielu z was miało takie sytuacje, że nie tylko ja. Ja znalazłem ektoplazmatyczny zielony żel do włosów. No, tak może nie będę robił, także z tym pytaniem was zostawiam. A ja idę umyć rękę.